Salama sita musule, sia sende sidu pakaboro, lante penanda bisaran na puang matua upama tanna pena, ulendui channel YouTube YKB Bahasa Toraja. Ya tu kadan na puang matua latarangi, sia tanannung lante atu ya te dia lalamai, kada ombo, pasala 2 angka 92 saya lako 97. Dolo latabasa sia latarangi tu kadan na puang tama sambayang. Pure sumanga te atu mimpak kamasian lako kami solan asang opuang. Sia maondongan na kapatonganan tu mimpak ben lako kami. Laki na mukun orang itu diona katonganan ni. Pure sumanga tu kami mak patongan. Urangi itu diona kadami, la urangi itu diona kadami atu ya. Pena masalo patudukan ni diona kadami. Lansangan na puang Yesus ki masambayang. Amin. Minda-minda ketalinga lana perangi tu apa napokada pena lako mintu kombongan. Na dipakondi nakua ketalinga sia mak perangi. Siulu solanasang tu di kamasailan puang Yesus Kristus. Ya tu gereja ba tu kombongan masai mo ondong pi anna masabu-sabu mo taun na mak dioren ba tu dadi lanilino ya te. Apa siulu bu tu pekutana lako kita kumua ya te kabendanan na ba tu kama diorenan na kobongan ba tu gereja umpa bu tu sia moraka ba tu upom pembali sia moraka lino ya te. Latape bali solanasang ki lelui kapatonganan ka. Tak siara ka anak umpa bu tu buda masalah. Ba tu umpa bu tu buda ruka-ruka. Sangadin na ia tu gereja lamenda diri arang sia rongkok. Lakulino ia teh. Ya moto ia anak bu tu turukah ba tu kara-kara tangtongan. Gereja labu tu mendadi to umpa bengan lalan kakinan. Sia katonganan si turu kakinan tubuh tulu dio mai puang matua. Sulu kaborok lan puang Yesus Kristus. Pak basanta dio nakaran na puang matua. Lan atu ya te umpamanasa itu dio na kombongan na puang matua dio Pergamus. Tu marasan unting ngayo pak pangadaran me papusan na William Sola Nikolaus. Lamai angka 10 pak 15 pak basanta. Lan surat madatu basedolo dinane umpokade kumua ia tu Biliam tento nabi tu manoka disua ulang doto Israel bilangan pasal 22 silako pasal 20 nak pak apalan atu sitaruna nasangai mi tau nabi palsu tu umpa pusa tau la umpenombai deata sia umpa pangadar pak pangambuni angka 20 bilangan pasal 25. Susiduka moto tu Nikolaus. Tu umpa pusa duka kombongan na puang ulendui pak pangadaran na la untarima sia ungkatonganan ni pak pangada kapatonganan na toroma. Belan na kamorayan na tu Nikolaus la sirau tak nak tau senga. Sebelan na kamailuan na lako kasugiran batu pak barang-barangan. Apa? Ya tu kombongan dio Pergamus. Taera anna turu nasang. Lan pak pangadaran me papusa ya toh. Sangadina inang buda duka pa ya tu tontong bantang lan kapatonganan na. Napokada kalian nampuang Yesu. Kumua buda-buda tu kombongan tang usak biangan kapatonganan na. Mempayan belan na den tu mendadi toro to titanan sa di kumua. Den tu tomak patongan lako puang matua. Bantang umpatongan puang Yesu. Moy raka ana dipatei ton na atu na antipas mendadi tomak parenta. Atu iya toh angka 10 talu pak basanta. Siulu solanasang tu tontong di kamasay lan puang Yesus Kristus. Yate kada na puang matua atu yate.
rampo duka umpaki lalaki solanasang. Tu kita to sarani. Lan atu to temote. Kumua anta tontong kina malambu masokan sebantang tuo lan katonganan na puang matua. La toro titanan sabi duka ki. Diona kadan na puang matua lan telino iate. Belanna ya duka mo. Te tula mendadi petamba na puang matua. Tu na papasanan ki. La umpogau si turu na kakinan sia katonganan na puang matua. Anta toyangan kaleta diomai tang nakalo na tenaan na puang. Amin. Tama sambayang. Opo matua kurre sumanga nibengkan itu dio na talinga lama apirangi. Maondongan na talinga kapatonganan la urangi kadami. Ina masallo pati kanan balok milam mata pinang kitu katonganan mi sia kadami lan atu yate. Itoro titanan sabi lako totang untandai komisi totang umpa tohan. Pasi toyangan kan itu dio na tang situru kalalang pak lain. Pansangan na po ang Yesu di masambayang. Amin. Rampoin dato tu kadan na po ang matua tarangilan at yate. Tontong tapu di tu po ang matua. Ya mo tota subscribe itu kadan na puang. Siya ta pa bagian. Ure sumanga puang garonto na katuan la umpasilia komi kamarampasan. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.